Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 19 tarík, 11 mac, 2024. Mor báiyain, yián dukkán mui hóbor loiyaré házir óiyum. Yián óilde ziín dase Arkanor elakattún Borguar de kessú dase Sakma ókkol gota hailla ekule dase faráigoi, ziín aiyér dase ere Kutufalong kempor mazé ziín dase Hindu ókkol asé, Hindu kempor mazé dase aiyér héçe mani kempor bútore yó no gole, ítara dase kempor dháke aiyér dase hozom óiyaré roiyé. Tóile Kutufalongor kempot dase ziyán Hindu kemp asé uá, Hindu ókkol hodún accíl de 2017 salor mazé, ítara dase siyala hañsar mazé aiyér dase hozom óiyaré roiyé. Mor bái, main hotá óilde ki hoilé, yar agottún beci dase 2017 óiti héndilla añáráre zuge zuge, thaime thaime dase héndilla Rohingya ókkolore dase Bangladecót mari, dóri, genocide gorí, haçi, gór furai di, héndilla zaga zobin hári loi félai, mani lou laánot gorí aré házar házar Rohingya ókkol dase héndilla Arkanor zobinottún dase gór sára, tor sára gorí, kún gorí félai, maiyafuaindóre rep gorí, gurafuaindóre mari, héndilla dase bola zuri dase théli diyil de thaim beci házar házar asé. Eden ki 2024or mazé hoddin agottún Mongdu elakar mazé dase Arkan Army zibá Trelex Mog bagi asé, hítara loiyaré dase military loi larái gorér buli hoi dase ki goijjíl, Rohingya ókkolore dase gór duar dóngco gorí keliyar Mongdur mazé din, Mongdu townor mazé dase Rohingya ókkol accíl, inore bekkún ekzon no táke fán nissó nabud gorí aré dase ki gorí félaiye, céc gorí Bangladecór zobinot foóñsai di félaiye. Allah uggúa asé hísabe hámaka ki aiccé ódode bisar ódode fúan kelawa. Yá dase héndilla Sakma Borgua ókkol dase híin aá cúru goijjé, hoddin baade hoito dase ki óit fare. Abar dase Mog ókkole aá cúru gorit fare. Zendilla zatisonghor dase riport motafek dase goto foccú tin sair din age dase ekkán riport goijjé de. Tóile dase 95% foijjonto dase Arkanor zobinor mazé háitiloti mockilot fori giyé goi. Cótkara zodi 95% zodi háitiloti mockil ói giyé de óitegile, háibar loibar zinis nai de óitegile, zatisonghottu riport goijjé de motafek zana zadde ki en hoilé, manúic Arkanor zobinor mazé táibar honó ki dahá no zar, ekkán udda héndilla nezam dahá no zar kiyólla, manúic háite loite no fadde óitegile hámaka ki ói zagói, aái zagói, cúdu Rohingya no, oinno oinno zat ókkole dase aá foribó, hén hoiyaré dase zatisonghottu riport goijjé. Tóile Gundumottún dase ziín manúic faráiye híin óilde Gundum elaka ziyán dase Bandorbonor eriya asé, Bandorbonor eriya elakattún ziyán dase Baicari buli hoó, Baicari elakattún dase hítara goto foóru raitta dase ítara Bangladecór hékule faráiye. Tóile faráiye de héçe ziín dase Sakma ókkol asé híin dase tará 45 zon, híyar agottún dase 12 zon faráil. Ek sáptahanik age tará dase sorbomot beggún miliyaré dase Gundumor dase ate facóttun dase héndilla gari gúra loiyaré dase ítara Kutufalong foijjonto foóñiccé goi. Main hotá óilde héçe ki en hoilé hítarattún dase héndilla fulic ókkol, riportar ókkol, héndilla dase decóitta manúic ókkol, bekkúnore zaiyaré ítarattún riport ókkol loiyé, ítarattún fusár asár goijjé. Tóile héçe dase héndilla tarattún fusár goijjé de héçe dase ítara ki hoór en hoilé, añáráre Moge loraiyé de, añára Mogor dase zala sói no fari, mara sói no fari, añárar Mogor dase larái gorér buli hoi dini baade dase añára marar zoriya mani bordac gorí no fari, añára dase zulumor bordac gorí no fari, háite loite no fari, añára faráiyi goi de. Tóile ítara directly dase endilla video loiyé de, tarattún video ókkol dase newsor mazé sót sót uiththé, onora bekkúne dekíban. Tóile ki hoón hoilé main hotá óilde tarattún dase riport loiyé de, hoódde ki añáráre dóri loi zar goi, dóri loi zar dase bola zori dase ítarar dase military mazé golar, mani er mazé golar, ar no zaile dase zulum gorér, añárar dase ítara honókkantu dase suzuk subida no faiyaré, añára dase ki aiccí de ekule faráiyi goi de, añára foran basaibálla buli. Hén hoiyaré dase tará riportar ókkole dase riport diyé. Tóile ítara faráiye de zaga híyan óilde 37 lombor adde, 36 lombor adde, 37 lombor piliyar mazottún dase ítara Baicari elaka hoódde giyán Gundum hoór, Gundumor eriya loi Baicari loiyaré dase híyan óilde main Bandorbon zelar zaga. Tóile híyanottú dase tará faráiye en hoiyé. Tóile hás gorí hotá óilde ki en hoilé tará ziyán dase riport diyé, riport híyan dase e bagi hoódde híine zulum gorédde híyan dase sobutor. Tarár koumor torfóttun aiyér dase ekerar nama dedde híyan añárar lakkán dase subida mone gorá zar. Tóile tará híyan dase hámaka duniyaiye dase dekíbo. Tóile hás touror uore hotá óilde ki en hoilé, Arkanor zobinor mazé ehón manúic dase basi táka ki ói giyé goi, beca beci dase mockil ói giyé goi. Cúdu añárar Rohingya koum buli no, oinno oinno zat ókkol asé de híin tái no fare, tái no faranor zoriya, zulumor zoriya, hás gorí dase manúic ziín faraiyé híine hone zulum gorér en hoiyé bar, Zulumor de asé tuáñra kiyólla faraiyé de hoiyé bar de asé Mog bagiye zulum gorédde híyan de asé tará ki gorí diyé, ekkuare esposto gorí clear gorí de asé hoiyé. Tóile yiántun mot hotá óilde de asé ítara, ei manúic de asé 56 zon foijjonto de asé manúic totally faraiyé. Tóile taráre aijjó ki goríbo, náki wapes dibo, náki rakíbo, náki táibar zaga dibo, honnánot keén goríbo de híyan de asé aijjó honókkan cíddanto no. Tóile sorkare de asé ítarare muúmikká zaiyaré ki no ki goríbo de híyan de asé cíddanto loibo buli de asé endilla reporter torfóttun de asé hoiyé. Tóile news yián motafek de asé zana giyé de tará ekulaiyaré foóñiccé giyé de híyan. Yián óilde Urkiya.com newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.